Вай ца оьшуш керстан тӀе ма гӀерти вай. Вай ша санна, цхьанна нийсса накъост вина, шена догӀу накъост лоцур волчу керстан тӀе ма гӀерти вай. Ваьш оьшуш долчу бусалба нахана тӀе гӀерти вай вовшийн. Вай бусалба нах вовшийн оьшуш ма ду, керстан оьшуш ма дац вай. Ваьш оьшуш волчу Далла тӀе гӀерти вай. Ваьш оьшуш волчу Далла тӀе гӀерти вай. Ваьш оьшуш волу Дела вези вайна догӀу. АллахӀ Дела вези вайна. ТӀаккха вай ницкъ болуш хир ма ду. Вай лала а дина, цхьаьний лала а дина оцу керста нахаца вай цхьаьна доьттичи, оцу керста дуьненца вай цхьаьна уьйр долуш ма дац. Керста дуьне догӀу йилбаза законаш дехаш ма ду. Вайна Дала доссийнарг догӀу бусалба закон ма ду. Бусалба хили вай дичахьана дуьйна даллалц. Бусалба хили вай дийшина делахь, болх беш делахь, къахьоьгуш делахь, хьошалгӀа делахь, хӀума юуш делахь, тӀом беш делахь, бусалба хили вай. Бусалба а хили, чекхдовлий оха дуьненах. ТӀаккха вайл чӀогӀа адам хир дац. ТӀаккха догӀна вай вовшашна хӀора секундехь гӀо деш ду-кх. Цкъа а дуьненахь гина а воцуш волу, цкъа а гур воцуш волу ши бусалба стаг тӀаккха вовшийн гӀо деш ву-кх. Аллаху акбар! Аллаху акбар!